Pang ano ko yun eh, pang diinan ko yung amon eh. 0.5 yan bago makapatay. Ha? 0.5 bago makapatay. Hindi ito mamatay, tamo. Zero death. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. I'm your guide to the underworld. Baugin natin mamaya nandyan sa taas. Sa lane mo. Hindi na. Sentiment will only color my judgment. Bakit kiting niya? People regard me as an impalpable shadow. Nice, natulong. Hindi. Level 1 pa lang siya. Ang lalayasan niya. Rogue, I'm Duke Paxley. Rogue, I'm Player Payne. Wala sana. Patay ako. Patay mo na yan. Patay pa to. Nice. Tangina. Magiging greedy ah. Pangit yan. Baka mamaya walang po. Becomes a greater good. Wala nang buhay pala yun eh. May pinuntan ko yung Hanabi. Biyak na eh. Wait lang. Wala nang buhay yun. Sugudin mo. Maaga kang sasakit niyan to eh. Pagayan. Paxleys are always true to their word. Turtle tayo ah. Tulong ka. Hindi mo umubaba ka. Makit ka pala. Pili tayo. Pili tayo. Ang dami. Na-stack ako. Sayang nana. Patay. Nandini na si Cecilion. But I do see a bright future, Gusha. Wala. Mamaya ano. Mamamatay ako dyan. On the battlefield, noble blood will give you a second Andyan life. na ang Cecilion. I have no tolerance for betrayal. Tira. Ayoko nga alis eh. Ay, may sanib. Ay, magaling to yung Hayabusa. Na-early lang natin. Puro assist ah. Parang ako ang tank eh. Shadow. Lala nito. Push ka lang dyan. Eh. Ulitin mo na dyan. Launch attack! Your team destroyed. Parang bagong legend ang kalaban natin. Ba't ganyan ang kalaban nila? On my family. Launch attack! On the battlefield, noble blood will give you a second Ang life. dami din. Ambusin ko ari. Walang damage ang Cecilion. Double kill. Okay, pulse pa Hayabusa. Ay putik. May creep. Sorry. Launch attack! Above the rest,
Na-stun ako, hanip. An enemy has been slain. Mega kill. The underworld. Mga apuro pa tayo. Push ay. Kailangan na ako. Ay, ko din eh. Request backup. Puro pa tayo. You destroyed the turret. Teka, marunong si Silong, samahan ko muna. Born to bear the weight. Gawin nyo na yan. An ally has slain the turtle. Grabe, sakit ko na. Ang dami dun. Ang sakit ko na eh. Stuck na ako. Ang daming stuck ko. 1860 na ang naka-right 3. Killing spree. Wag, kakain na kayo. I've never Launch told, attack. but I do see a bright future in Gushan. Tira. Nasaan na? Nawala ng heavy. Ball Launch attack. Perhaps I'm born to bear the weight. Your team destroyed the turret. Launch attack. Baka kahit yung second skill ko yung sakit na. I'm Duke Pax. Killing spree. Wala na akong buhay. I'm your guide. Launch attack. Kung ultihan ka dyan, sulong-sulo mo ang damage na Hayabusa. My goal is simple. To break the curse upon my Aw, grabe ang Hanabi. Masakit na I tutoy. have no tolerance for betrayal. Halos makulit ako dun ah. Legendary. Out of evil deeds comes greater good. Nakaram nga pala si Silo. Kunin na yan para magka-lord na eh. Tatagal pa eh. An ally has Yung red buff, kunin mo na rin. Even the most glorious battle has a dark side. Bigyan na natin kay Silo. launch attack. Ito na kay Silo. People regard me as an impalpable shadow. Launch attack. Wala na, hindi na lalabas yan. Magtatakbuhan na, makikita ko. On the battlefield, blood. Dalawa. Akin yan. Ah, takot na rin nisan eh. Grabe. Paxleys are always true to their word. Nakagad ka naman sunod, nakakasura. Atras si Cecilia. Your team destroyed a Ay ka turret. dyan. Takot ka na dyan. Legendary. On the battlefield, no Hindi na kita tulungan. Bahala ka. Tinan mo tao. Tingnan natin kung mapapatay ka. Tingnan natin kung mapapatay ka. Your team destroyed Ay! a turret. Tagal na naultihan ko. Sorry na ultihan ko. Mamamatay ako eh. Ito na mga Hayabusa. Nasaan yung Hayabusa? Mega kill. Ah, hindi ako. Ang sakit. Ang sasakit na. Legendary. Parang mga guy, nasa turi pa eh. Ah, mamamatay ako. Mamamatay ako. Wala, patakawan mo. Patakawan mo. Legendary. sentiment. Ito na, putang ina. Ang sakit ko na sa turi, patay ko eh. Oo, zero death. Oo. Ikaw ko yan. Victory. Ay, nasa turi. Power dive man din.